Tini norokni bagwi haino hai kwtal video tubui phaiyokha. Hinkhe norok o video no puilani simi paithak jora nai tongdi. Belaino dukhu nangsukha tini, belaino kha khamsukha tini. Hamjago hwnwi sawi puila khe bwkhano tongthok rwmani, kha swrang rwmani, tabuk khe sori se sanwi tongsio ani alka khani borok tongo hwnwi. Nono ang hamjakya, ang nono time pass se hamjago. Hai phano aphuru ang nono hamjakyawino hamjago hwnwi sai rwjakha. Aboni bagwi ano nakar sidi do, tabuk khe hai hwnwi se sai tongsio. Belaino dukhu nangkha, aswk nwng ano hamjakya khe puila tangwi hamjago hwnwi sa. Ani bwkhano swbaina bagwi da hamjago hwnwi sa. Uansuk maya, ma hai khe duka rwi kwlangjagano hwnwi. Phiya nwng ma hai khe duka rwi kwlangma bagwi khao jolima phaikha, tai dukhu bo belaino nangkha. Nwng khe ba tabuk happy wngwi tongwi khena, ang khe ba tabuk nini bagwi bwswk dukhu wngwi tong sai da man? Oborokno khe nwng uansuk se naiglak. Akon, kaham khe tonglai di, ani le kwpal se hamya khe ba, tai tamo le kha sinai. Uansuk tei wngliya, gothok twi se wngsio. Hinkhe bayapsong, norok tinini video no bahai wngjakha, bahai nangjakha, comment khai sadi. Hinkhe norok tabuk phano ani channel no subscribe khaiyakho hinkhe subscribe khai rwdi. Tai video no chajagwi tongkha khe norokni dolrokno share khaina ta pokdi. Hambai.